Chale ke che. Khakchang se tubo. Chale, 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 do. Noro chale di. Chale. Chair mo chale di. Kena. Khata tisa bala. Belai phai de. Bo sore hamya tongo sabo. Abono nai. Chere pasa. Hai, jotoni chikon sing. Pore do. Pore do. Oh, borok borok sika. Oh, romdi. Happy birthday hindi. Romdi. Happy birthday hindi babu. Sorry, ya, kalau tak pakai ini. Bukan cowok, tapi. Abono nai silai. Tele, bugra lo. Nar bot khang phai. Bilai ha, bilai ha. Kolom rogo bagwi. O je rugini mani bini Aadhaar card xerox. Okay. Chwng tini o chini Bilaiham kami o phaijak. Tini ani achaima salo rwgwi ang every year no achaima salo kisa misa je chukti ang lukurokno hamjakmung ni bisingtwi borokno ang hamjakmung yapharo. Thanai bisi rogo bo chwng kwbangma jagao thangwi chwng kisa misa je chuktwi chwng chubalaio. Tai 2019 o oro phai chwng health camp rok bo khlai lai phaikha. Tai chini oro lukurokno chwng je kisa misa je chuktwi chubalai phaikha. Takle bo haino hai jora mankha bo srapsa bong kamio phai chini cherai bwsa bwsarokni bagwi haino je chukti hamjakmung yapharna bagwi borokno khata, kolom, sweets rok twi phaikha, tei borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei bong amchai phaiwi bongni je hamjakmung, borokni je tini o jorao phaiwi borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei omo hai kheno chini o chwrairok borok kaham khe pori future o borok kaham kuchuk kotor wngthung hwnwi bongni bagwi ang surimung tongnai. Tei tini o amchaio chini tongo, amchaini chini vice chairman tei chini okrarok tongo, borok bai malai bo belai kheno khakchangkha. Tei amswk.